Dari bicaranya, dari pemandirannya, kita tahu akal seseorang itu. Kita tahu ilmu seseorang itu. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang keempat, di mana kita disuruh memelihara perkataan, karena selamat daripada afat dunia, selamat daripada bahaya dunia. Menurut apa yang dikatakan oleh Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, janganlah engkau berbicara dengan lisanmu yang dapat menyebabkan pecahnya gigi-gigimu. Artinya, banyak seseorang, banyak orang yang dipukul orang karena berkata-kata. Karena kata-katanya kasar, kata-katanya kada baik, orang lain sarik, dipukul orang, dihantam orang, bahkan bisa dibunuh orang. Seperti menggunjing orang, mun orang tahu yang digunjing itu bisa sarik dan bisa memukul. Orang yang difitnah, amun inya tahu, bisa menimbulkan perkelahian. Nah, jadi kenapa kita disuruh memelihara perkataan? Karena bisa mencelakakan kita di dunia ini. Ulama lain berkata, janganlah engkau membiarkan lisanmu sehingga mengakibatkan rusaknya ibadahmu. Janganlah engkau membiarkan lisanmu sehingga mengakibatkan rusaknya ibadahmu. Antara lain menggunjing, menggibah itu merusak ibadah. Arti merusak ibadah itu menyebabkan ibadah kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana hadis yang dimuat oleh Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, bahwa setiap hari malaikat pencatat amal kebaikan ini membawa naik ke hadirat Allah tentang amal-amal kebaikan kita, daripada sembahyang, zikir, membaca Quran, amal ibadah lain, menuntut ilmu, membaca salawat. Nah, dibawa naik ke atas. Begitu sampai di langit pertama, ditolak oleh penjaga langit pertama. Ujar penjaga langit pertama, amal ini orang kada bisa naik ke langit yang kedua. Sebabnya orang yang beramal ini suka menggibah orang, suka menggunjing orang, dan inya belum tobat daripada perbuatan itu. Nah, jadi karena lisan, karena perkataan yang tidak baik, amal ibadah kita menjadi rusak. Para ulama membacakan syair, احفظ لسانك لا تقول فتبتلى، إن البلاء موكل بالمنطق. Artinya, jagalah lisanmu, jagalah bicaramu, janganlah berbicara sehingga menyebabkan engkau dicoba. Sungguh cobaan itu diserahkan, ditimbulkan oleh omongan. Arti dicoba di situ mendapat bala. Innal bala muwakkalun bil mantiki, bahwa bala bencana itu disebabkan perkataan. Banyak perkataan yang menyebabkan bala bencana. Orang sekampungan jadi bakalahian akibat perkataan-perkataan. Ibnu Mubarak juga mempunyai syair yang berbunyi, "Ala ihfaz lisanaka, innal lisana sari'un ilal mar'i fi qatlihi, wa innal lisana dalilul fuadi yadullur rijala ala aqlihi." Artinya, ingatlah, jagalah lisanmu, jagalah perkataanmu. Sungguh lisan itu, perkataan itu cepat sekali datang kepada seseorang untuk membunuhnya. Gara-gara bakata kasar, dibunuh orang. Dan lisan adalah petunjuk hati yang menunjukkan akal manusia. Dari bicaranya, dari pemandirannya, kita tahu akal seseorang itu. Kita tahu ilmu seseorang itu. Makin banyak pandirannya, makin banyak omongannya, itu menunjukkan kurangnya akal seseorang itu. Kita misalnya ditakuni orang, mana katujunya melihat orang nang pamandir lawan nang pendiam. Si anu tu orangnya pemandir, si anu tu orangnya pendiam. Mana katujunya hati kita? Tentu katuju pendiam. Tentu kita menilai orang pendiam itu mulia. Kita nih, mana hakunnya dipadahkan orang lantih lawan pendiam. Oh, si anu tu ya pandir tarus orangnya. Si anu tu pendiam orangnya. Nah, tentu hati kita mengatakan nang pendiam itu adalah mulia. Beruntung orang-orang yang ditabiatkan Allah, beruntung orang yang sudah diciptakan Allah sebagai pendiam. Itu beruntung, kada lapah lagi inya riyadhah, kada lapah lagi melatih diri supaya jadi pendiam. Ada orang yang pendiam itu ada. Ada orang diciptakan Allah bapandir katuju. Katuju pada makan inya. Pandir haja. Dibawa makan kaina dulu jar. Asik bapandiran lagi, nah katuju bapandirnya pada makan. Nah, orang seperti ini susah. Inya harus mau kada mau melakukan latihan-latihan supaya mengurangi pandirnya itu. Melakukan riyadhah dengan banyak menyendiri, banyak berdiam di tempat-tempat nang sunyi untuk mengurangi pemandirannya itu. Dan Ibnu Abil Muti' mempunyai syair, "Lisanul mar'i laitsun fi kaminin, idza khulliya alaihi lahu agharahu. Fasunhu anil khana bilijami samtin, yakun laka min baliyatin sitarah." Artinya, lisan seseorang itu bagaikan harimau dalam persembunyiannya. Apabila dibiarkan, ia akan menyerang pemiliknya. Karena itu, jagalah lisan dari berbicara jelek dengan kekang diam. Niscaya ia menjadi penutup bagimu dari berbagai bencana. Orang pendiam itu tapahual jarang. Orang pendiam itu kada dimuari orang. Orang banyak pandir ini, orang banyak nang muar, banyak maulah hual. Kenapa inya kebanyakan diisi pandirnya? Tersebut dalam peribahasa yang berlaku, banyak kalimat yang mengatakan kepada pemiliknya, "Tinggalkanlah aku." Itu dalam peribahasa. Kalimat-kalimat itu berkata, "Tinggalkanlah aku, jangan ucapkan aku," ujarnya. Imam Ghazali berkata, "Aku memohon kepada Allah, mudah-mudahan Dia berkenan memberikan taufik dengan rahmatnya." Yang kelima, ingat azab akhirat, bahaya di akhirat dan akibatnya. Nah, ini kita disuruh menjaga bicara, disuruh mengurangi bicara nang kada perlu, apalagi bicara dosa, karena ingat bahayanya di akhirat dan akibatnya. Dalam pokok kelima ini, Imam Ghazali berkata, "Aku hendak menyebutkan satu faidah penting, yaitu ada dua kemungkinan bila engkau berbicara. Ada kalanya berbicara haram dan berbicara yang diperbolehkan, yakni berbicara berlebihan yang tidak ada manfaatnya bagi engkau." Orang yang banyak bicara itu, ya Imam Ghazali, ada dua kemungkinan. Bisa nang dibicarakannya itu haram, bisa nang dibicarakannya itu tidak ada manfaat. Jika omongan itu haram, maka engkau bakal menghadapi siksa Allah yang engkau pasti tidak kuat menanggungnya. Kan berkata-kata ada nang wajib. Itu kada banyak perkataan nang wajib itu. Seperti amar ma'ruf nahi munkar, nah itu perkataan nang wajib. Ada perkataan nang sunat. Ada perkataan nang haram, banyak nitu. Ada perkataan nang makruh. Ada perkataan nang boleh. Nah, orang yang banyak bicara itu, banyak bapandir itu, berputar antara dua. Bisa nang haram dibicarakannya atau nang kadada manfaatnya. Bila nang haram, maka dia akan menghadapi siksa Allah. Aku telah meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Lailata usriya bi ra'aitu fin nar qauman ya'kuluna jiyaf. Fa qultu, ya Jibril, man haula? Qala, haula'i alladzina ya'kuluna luhuman nas." Artinya, pada malam aku diisrakan, ujar Nabi kita, aku melihat orang-orang di dalam neraka memakan bangkai. Mana dalam neraka sudah diberi makani pulang bangkai, disuruh makan bangkai. Lalu aku bertanya, "Hai Jibril, siapakah mereka itu?" Jibril menjawab, "Mereka adalah orang-orang yang memakan daging orang lain." Rasulullah pernah bersabda kepada Muaz, "Iqta' lisanaka an hamalatil Qur'an wa tullabil ilm, wa la tumazzikin nas bilisanik, fa tumazzikaka kilabun nar." Artinya, hai Muaz, hentikanlah lisanmu dari menggibah orang-orang yang hafal Al-Quran dan para penuntut ilmu. Janganlah engkau mencabik-cabik orang lain dengan lisanmu, sehingga menyebabkan engkau dicabik-cabik oleh anjing-anjing neraka. Diriwayatkan dari Abi Qilabah, beliau berkata, "Sungguh menggibah orang lain itu dapat merusak hati orang yang menggibah dari petunjuk Allah." Nah, jadi orang menggibah itu dapat merusak inya saurang. Di dalam kitab Sirajut Talibin syarah ini menjelaskan bahwa ghibah itu macam-macam. Ada ghibah itu nang sampai kafir hukumnya. Ghibah nang haram sudah banyak. Namun dalam keadaan yang sedikit menggibah itu diperbolehkan, bahkan ada yang diberi pahala. Menggibah yang haram itu kaya apa? Menggibah yang kafir macam apa? Menggibah yang kafir itu adalah orang-orang yang menggibah dan mengiktikadkan di hatinya boleh menggibah itu. Ini menggibah orang, nyambati orang. Si anu tu kaini, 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 kaini. Ada nang managur, "Ai, ikam jangan manggibah urang lah." Ujarnya, "Bujuran napa kaya itu?" Nah, tu kafir nitu. I'tikad di hatinya bila bujuran tu boleh digibah, padahal kada boleh. Si anu tu orangnya apa kada bisa sembahyang kada. Si anu tu orangnya pembantu mau maling. Si anu tu orangnya ini, ini, ini. Jadi kita jangan menggibah orang. Bujuran pang. Nah, perkataannya bujuran pang, inya kaya itu kelakuannya, makanya aku sambat. Nah, perkataan seperti itu mengakibatkan inya keluar dari agama Islam karena menggibah dipadahakannya boleh. Nah, imbah itu kada cukup baistighfar, baca dua kalimat syahadat, maka gibah itu kan menyambat nang bujuran. Amun nang kada bujuran tu fitnah ngarannya. Jadi amun kita dinasihati orang, orang jangan menggibah, ya bisa ya sudah, habis aja, jangan dilawan lagi. Ini banyak nang kada tahu, dikira menggibah itu boleh amunnya bujuran, padahal kada boleh. Kan kada boleh menggibah orang kaya itu, berdosa. Bujuran pang inya kaya itu, itu kusambat ai. Nah, jangan, itu tuh mengakibatkan kafir. Berat banar itu. Yang kedua, haram. Nah, haramnya sudah jelas saja. Dan gibah ini kada khusus untuk kelakuan seseorang, itu mencakup pakaiannya, mencakup keadaan batang tubuhnya, mencakup kendaraannya, mencakup rumahnya, semuaan sangkut paut lawan inya. Nah, menggibah itu tadi haram ada jua, haram yang sudah biasa nang lumrah, ada jua menggibah itu yang dibolehkan. Seperti menggibah yang dibolehkan itu menggibah sultan nang zalim. Bah, bupati itu korupsi orangnya, munnya bujuran itu boleh aja nitu. Wah, pembakal itu korupsi, mana beli duit tuh nukar sepeda motor pulang, umpamanya, maka bujuran inya korupsi, nah itu boleh aja disambat nitu. Sultanun jair. Tapi nang disambat intang situnya haja. Nang lainnya jangan disambat. Umpamanya, wah, sultan apa, pembakal itu atau camat itu, bupati itu korupsi, kebibinian katuju, nah jangan disambat deh, kebibinian itu kada boleh lagi, tentang korupsinya situ aja nang boleh. Amunnya bujur korupsi, walaupun ini bujur kebibinian, jangan disambat gitu, tuh kada boleh. Nah, nang kedua nang boleh digibah, nang keterangan minggu dahulu, orang nang sudah kada malu dengan maksiatnya. Inya kada malu dengan maksiat itu, boleh kita sambat. Inya kada malu pamainan di bawah tiang listrik, badum, bacatur, barimi. Kita angkartak kada supan ada inya. Kita sambat, bah, si anu tu katuju banar barimi, kada apa-apa nitu. Inya saurang pang kada supan. Kita sambat ai, boleh haja nitu. Nah, ada jua menggibah itu nang mana kita wajib. Wajib. Contohnya kaya apa? Orang datang kepada kita handak, orang datang kepada kita batakun, "Anu, aku minta pendapat lawan ikam. Aku ni handak mangaji, handak baguru lawan si A." Maka kita tahu si A itu orangnya i'tikadnya salah, si A itu ajarannya sesat, kita tahu. Nah, kita padahi, ikam jangan mengaji ke situ, pasti salah orang itu ilmunya. Ikam mau mengaji itu karena sesat jadinya. Nah, itu wajib kita madahkan itu. Nah, jadi, tapi jarang ada gibah itu yang hukumnya wajib, jarang, boleh, jarang. Kebanyakannya gibah itu hukumnya haram. Dan kadang-kadang bisa sampai kepada kafir tadi. Itu ada dalam kitab Sirajut Talibin keterangannya, syarah kitab Minhajul Abidin nih. Semoga Allah berkenan menjaga kita semua dari perbuatan menggibah itu dengan karunia-Nya. Adapun mengenai omongan yang diperbolehkan, maka ada empat hal yang harus engkau perhatikan. Ini omongan nang boleh. Nang boleh pun terlalu banyak bisa jadi kada boleh. Banyak itu dalam agama kita. Macam makan nang halal boleh, kebanyakan makan nang halal kada boleh lagi. Laki-laki boleh bautas pirak, tapi mun bautasnya ampat lima buting di tangan, jadi haram, jadi kada boleh lagi. Bujur ai boleh makai pirak laki-laki, tapi mun memakai dua kiri kanan, itu sudah khilaf ulama, ada mengatakan boleh, ada mengatakan haram. Mun tiga, nyata sudah kada boleh. Jadi bukan samuan pirak itu sebanyak-banyaknya laki-laki boleh makai lah, kada. Kalau sebuting bautas pirak tu boleh. Kalau kiri kanan sudah khilaf ulama, ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada. Tiga pang berinting di tangan tu sudah nyata kada boleh. Nah, jadi perkara nang boleh belum tentu boleh seboleh-bolehnya. Bicara nang boleh pun mesti ada yang dipelihara, dijaga, empat hal. Satu, menyibukkan para malaikat pencatat amal yang mulia. Kita ni bicara nang boleh aja, tapi perkataan kita nang boleh itu maulah sibuk malaikat dengan mencatat amal lisan yang tidak membawa kebaikan dan tidak ada faedahnya. Sudah semestinya jika orang merasa malu terhadap dua malaikat yang mencatat amalnya, sehingga tidak mengecewakan mereka. Allah Ta'ala berfirman, "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Artinya, tidaklah seseorang mengucapkan suatu perkataan kecuali di dekatnya ada malaikat Raqib, Atid yang mengawasi dan menunggu. Maka kita disuruh menghormati malaikat, disuruh jangan mengecewakan malaikat. Nah, kalau kita banyak bicara, kita banyak bicara, itu menyibukkan malaikat dengan hal yang kada perlu menyibukkan mereka. Yang kedua, berbicara yang diperbolehkan itu berarti merilihkan buku catatan amal. Kan masing-masing orang ada baisi catatan amal. Namun orang ini kebanyakan pandir, lakas hibak catatan amal itu. Lapah kaina di sana membacai. Lapah di akhirat kaina menunggu perhitungannya, kebanyakan pandirnya. Berbicara yang dibolehkan itu berarti merilihkan buku catatan amal, sebab mengobrol dan berkata yang bukan-bukan. Karena itu, hendaklah seseorang hamba menjaga diri dari hal tersebut dan takut kepada Allah Azza wa Jalla. Disebutkan bahwa sebagian ulama melihat seseorang yang sedang berbicara jelek. Bahwa sebagian ulama melihat seseorang yang sedang berbicara jelek, lalu berkata, "Hai orang ini, celaka engkau. Engkau menyampaikan kitab catatan kepada Tuhanmu, maka perhatikanlah apa yang kamu sampaikan itu." Mun kita nih mencatat di buku, kita mencatat di buku, macam-macam tulisan kita di buku nih. Kadang-kadang ada nang baik dicatat, kadang-kadang ada nang kada bagus dicatat, kadang-kadang pokoknya tulis saja di buku. Satu hari kena buku itu dilihati oleh guru. Guru razia ke kamar umpamanya, meriksa buku. Buku siapa nih? Buku si Pulan. Lihati, uma, tulisan apa-apa isinya. Ada nang bermanfaat, ada nang kada, ada nang kada kakaruan. Nah, supan kada kita nang ampun buku ini? Tentu supan. Maka itu jua kita di hadapan Allah, kaina ditampaiakan apa semua nang kita bicarakan itu. Malukah kita di hadapan Allah atau kada supan? Ini catatan si Pulan lah. Allah memeriksa, Allah menghisab. Banyak nang kada kakaruan catatannya. Nah, engkau menyampaikan kitab catatan kepada Tuhanmu. Maka perhatikanlah apa yang kamu sampaikan itu. Apa yang kamu sampaikan kepada Tuhan itu diperhatikan. Baikkah, kadakah, maulah supankah, kadakah. Itu maksudnya. Yang ketiga, engkau bakal membaca buku catatan amal itu di hadapan Maharaja yang Maha Kuasa nanti pada hari kiamat, disaksikan oleh semua orang di tengah-tengah berbagai kegawatan dan hal-hal yang mengerikan, dalam keadaan dahaga, telanjang, lapar, jauh dari surga, lagi pula terhalang dari kenikmatan. Nah, kita disuruh Allah kaina membaca semuaan pekerjaan kita itu. Maka kita membacaan itu batilanjang, orangnya saling banyakan, macam-macam huru-hara, kita disuruh membaca apa nang kita perbuat sejak kita balig sampai kita mati, disaksikan oleh seluruh makhluk. Ini orang-orang nang dihisab Allah dengan hisab yang berat. Nah, jadi catatan amal kita ini diperiksa, disuruh Tuhan baca. Di situ lengkap datanya, apa nang kita lakukan sampai jam detik ada hari-harinya. Saya pada hari Senin tanggal 2 bulan 7 2010 jam 7 lewat 35 detik berkata ini, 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 ini. Saya pada hari Senin tanggal 2 bulan 7 2010 jam 9.35 menit bertemu puan bin puan membicarakan ini, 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 ini. Nah, semua dibaca satu persatu sampai habis umur kita. Nah, ini orang-orang dihisab oleh Allah macam itu. Membaca di tengah orang banyak, betelanjang pulang. Ini menunjukkan bahwa kekurangan amal perbuatannya. Jaka inya orang baik, orang yang suka bersedekah pakaian, kada betelanjang pang di situ kaina. Anda bakal membaca buku catatan amal itu di hadapan Maharaja yang Maha Kuasa nanti pada hari kiamat. Disaksikan oleh semua orang di tengah-tengah berbagai kegawatan dan hal-hal yang mengerikan. Dalam keadaan dahaga, telanjang, lapar, jauh dari surga, lagi pula terhalang dari kenikmatan. Nah, jadi amun kita tobat itu dihapus dari catatan amal. Kita hari ini seharian banyak bepandir nang kada kakaruan. Nah, kaina kamarian bamagrib kita tobat. Istighfar kepada Allah, menyesali perbuatan hari ini, berjanji kada lagi isuk maulang kaya kebanyakan pandir hari ini. Bujur-bujur kita tobat kepada Allah, dihapus. Nah, dalam buku catatan amal kadada lagi tulisannya. Kita melakukan maksiat, melakukan perbuatan yang diharamkan Allah, tapi kita tobat, bujur-bujur tobat. Dan Allah Maha Tahu tobat tu bujur-bujur atau kada, Tuhan aja nang tahunya. Bila bujur-bujur tobat, diterima Tuhan tobatnya. Itu janji Allah di Quran. Rasulullah mengatakan demikian. Orang nang bujur-bujur tobat pasti diampuni Allah. Pasti diterima tobatnya. Asal bujur-bujur tobat. Nang jadi masalah kita ini bujur-bujur kada tobat nih. Nah, itu hanya diri kita nang tahu dan Allah. Bila kita tobat, benar-benar tobat, apapun dosa nang kita lakukan, apapun bicara nang kita ucapkan, terhapus dari catatan amal kita. Nah, makanya itu penghapus dosa yang paling ampuh adalah kalimat la ilaha illallah. Tetapi mengucapkannya pada akhir hayat seseorang. Orang tu akhir kalamnya la ilaha illallah. Itunya kada sing pandiran lagi. Sabulan kada sing pandiran lagi. Koma, mati. Nah, ngarannya akhir kalamnya la ilaha illallah nitu. Bila orang mengucap la ilaha illallah, imbah itunya kada sadar lagi. Baminggu-minggu kada sadar, mati, nah ngarannya akhir kalamnya la ilaha illallah nitu. Nah, kalimat nang diucapkan la ilaha illallah di akhir kalam itu menghapus seluruh dosa nang inya lakukan sepanjang hidupnya. Makanya surga. Nah, orang ini kayaknya buka catatan amal, hilang, tertulis kadada lagi nang maksiat nang diperbuat. Kadada lagi perkataan nang sia-sia dalam buku catatan amal itu ditulis. Semua dihapus dengan kalimat la ilaha illallah di akhir hayat tadi. Nah, jadi tobat daripada segala dosa, terutama dalam bab ini tobat daripada berbicara nang haram, berbicara nang sia-sia, berbicara nang kadada manfaatnya, apalagi bicara nang menyebabkan kafir tadi, itu sangat perlu. Jadi tobat di sore hari, karena bisukan tobat terhadap nang malam tadi. Itu tiap hari kita bisukan tobat. Kalau ada dosa yang dilakukan malam tadi, amun kita tobatnya bujur-bujur, diterima Allah, dihapus kesalahan kita, nang tertulis kebaikan-kebaikan aja lagi. Yang keempat, dicela dan dijelek-jelekkan lantaran apa yang engkau ucapkan, dan engkau pasti tidak dapat mengemukakan alasan serta malu kepada Tuhan yang Maha Agung. Katanya ditakuni Tuhan, Napa ikam mengucapakan itu, jar Tuhan? Napa garang manfaatnya? Napa garang gunanya? Nah, kawalah kita lagi baalasan? Kada kawa lagi. Selain menunggu, menunggu azab, menunggu siksa. Telah dikatakan oleh sebagian ulama, berhati-hatilah engkau, jangan berbicara berlebihan, karena hisabnya lama sekali. Hisab itu lawas kita di akhirat itu. Orang sudah kasurgaan, sudah bajurut, seorang masih berurusan aja lagi karena kalantihan dalam dunia. Karena kalantihan dalam dunia, orang kasurgaan, seorang masih berurusan membujurakan kata-kata bahari. Cukuplah empat pokok ini sebagai nasihat untuk orang yang mau menerima nasihat. Aku telah berpanjang lebar memberikan keterangan yang memuaskan dalam kitab Asraru Muamalatiddin. Kitab karangan Imam Ghazali jua, Asraru Muamalatiddin, telaahlah kitab itu, engkau akan merasa puas. Nah, selanjutnya pasal keempat, masalah hati. Ini yang terakhir, minggu akan datang kita sudah prai. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.